Элькун тӧро Александр Бречалов удмуртлыкен герӟаськем ужпумъёслы котьку бадӟым саклык висъяськоз шуыса оскытӥз. Котькуд ӵектосъя ваче кенешыса ужаны дась луэмзэ шараяз. Чурыт вераз бюджет чотын ужась куд-ог юртъёс сярысь. Тросэз соос пӧлысь асьсэос коньдон поттыны быгатоно, уг тыршо. Югдурез тупатыны кулэ. Огез чузъяськем юан — ивор вӧлмытонъя удмурт сэзнэт пумысен. Однозначно национальные республики, средства массовой информации, которые вещают, пишут и так далее на удмуртском, их надо поддерживать. Удмурт СМИ-ослэн нош ужаны быгатонлыкъёссыя юанъёс уг кылдо. Чаклано ке, Россиысь мукет финн-угор улосъёсын Удмуртиын ивор вӧлмытонъя сэзнэт ласянь югдур умой. Котькуд арлыдъем учкись, лыдӟись но кылзӥсьлы тупамон ивор вӧлмытон сэзнэт кылдытэмын. Мукет ужпум — сое дунъяны быгатон. Но вань на туннэлы бере кылись ӧръёс но. Азинтыны кулэ интернет-сообществомес, отын ӧжытгес калык, озьы ик вань тани информационное агентство «Асьмелэн Удмуртия», «Мынам Удмуртие» телеканаллэн сайтэз туж тунсыко иворъёс пуктылэ, удмурт дуннеен но азинскыны тырше. Но даже отчы пырасьёс, дунтэк ресурсэ, асьмелэн малы ке но ӧжыт калык, мылкыдтэк пырисько вераськонэ. Вот соиз монэ ӧжытак паймытэ. Юанъёслы валэктонъёс утчам сяна, Удмурт Кенешен берпуметӥ пумиськонын ӝутэм ужпумъёсты но эскеризы. Кылсярысь, удмурт культурая центрлэн ӵектосэз юнматэмын ни, вуоно толэзе нош удмурт егитъёслы сӥзем форум радъяно. Быдэстоно ужпумъёс трос, соин удмурт азьветлӥсьёсын пумиськылонъёс но ӵемысь ортчылозы, ог куинь толэзьлы огпол. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Надо будет.